Pehovelo nandi ku popife omufimanekwa omuholi nomulanduli wounamambova Alex N Johannes. Iya, aye nena pa ndeike tu twikileni netukulwa letu etine hano okudja mokambo oko Oita ilula yaKungulula Shikanda naNeputungu laMutumbulwa. Onde lineekela omatukulwa a tetekela omufimanekwa owa pwilikina nawa. Hano etukulwa letu etine Manga Neputungu ta ka pa ovapiya vaye ko okwinya komulonga natango Haufiku ota pula tuu ngaho Kungulu kutya ye okwa hala lela shike muNeputungu. Kungulu fimbo eli okwa nyamukula ta ti, Tatekulu, Neputungu ota hepeke ovanhu. Ovanhu ote va hanauna sho eshi osho oshinima inandi hala. Shikwao noho ovanhu aveshe ohava xulile ashike puye opo, yee te va ningi ashike oitimonguwo. Komulonga oku ihava fiki ko vali. Noho ovanhu ote va tondifa ouwa nounongo wepango letu loshilaule. Eshi tashi ehamange unene ovanhu ote va hepeke onghene eshi shiwa oku mu keelela ashike hano a kale ashike eheko vali kedu oku ndele ovanhu aveshe ovo a manga vehena eendjo taa manguluka. Haufiku lakekenye ta nyamukula ta ti, Ondi ku udite lela mumati wange, ashike moshinima shi li ngaha ouna okweenda nee kanini. Shikwao ouna okukwata eexungi adishe edi handi ke ku pa ndee nomalombwelo ado. Ndele ngeenge nena owa shikula nawa, nena otashi ke ku ningila shipu okudenga ndemupelila. Nongeenge owa teya omutwe nena ondjila ei yokomulonga oto ke i dimbwa, nditye oto ke i kanifa ove u ka mbaduke kedu laxo. Ame Neputungu ondi mu shi nawa, nditye omidi davo ondi di shi. Sho eshi sha fimana okudenga tete omidi ngaho shaashi odo tadi pe omwenyo oitai. Ouna okukala to, to pwilikine nge nawa ove to didilike nawa. Ou udite nge ndishi oupyakadi owa hala okulimona kapyoko. Ame haame nda tumba xo ou e uya okukutumba. Nditye ngeno owali ashike una oiti ei wa pewa kuxo. Hano puye nee ewedelepo lange. Ngeno naave hano mwene kulishi fiyo eluwa eli. Kungulu ta nyamukula omuxungu nondaka ye lixupipika ta ti, Ombili tatekulu, ngeenge omapopyo ange onda fa nda hala okulinoma ile okulimona ndi shii ashishe, ombili. Omukulunhu ame kandi na elaka loye limwe nda endele ile nda pengekele. Sho osha fa eshi kutya nghi na fiku ndi ka dine ashishe to ka lombwela nge. Ohandi kala nda hala okuuda lela nokunwa monhemba yoye tatekulu, opo ashike ndi dule okutwala Neputungu konakupila. Omuxungu ta nyamukula ta ti, Omunhu muwa oyou ha pwilikine, omunandunge oyou iha dini epukululo lomudinwa. Ame ohandi ti, omunhu muwa oyou ha kufa ko omatumbulo e li ngaashi e li, ove to ke a tula moilonga ngaashi wa a pewa, puhe na okuhenuka po shimwe, ove to kufa po shikwao. Okuyela hano okuyela kwomeva omomufima okwe likolelela kedu apa pu na omufima oo. Haalushe malaula ove oto ti okwa kaka, oo haalushe mayela ove oto ti kae na ekako ile okwa yela sheke. Shi koneka. Ashike natango apa eshi itashi ti ngee owa mono odula ya didimika tilashi omeva oyo wa hangwa wa tuvikila. Hano onde lineekela ou udite nge nawa. Iya, Neputungu kefi omunhu mudjuu, kefi omunhu ou toti ito mu dulu, ashike ouna okweenda nawa opo u mu pondole. Ohandi dimbulukwa nawa mutumbulwa hanga va dengelwe odula imwe kedimo la dile pOngangela opo. Fimbo olo oshitambi sha nyolwa oye kwali mwene woshilongo, ye oye eva edilile oule fimbo ohani opo eke va pe oshitunda poushilo wonghondope. Eshi wanepepela ave nolwoodi olo opo tuu hano Nashitambo a dja noho a halele vali opo kuye Mwiikeni yaMbwela ou e uya okukufwa ko ashike kuNyipona yaShuunduli. Okwa li puna oiti tai teka opo Kungulu ta pula omukulunhu. Edimo edimo ed, ombili Kungulu ta pula omukulunhu. Edimo lalye tuu mwati olo levemba ndahala kutya ou kwali omutwe walo olye? Sho oshikwa paife Shuunduli naye haye vali e li kondele paife. Ou ta lele oshitunda osho oshipwati shaMbwangela. Nokuli oshitunda naye okwe shi kufa ko keenghono vati kuShuunduli nee ngee inandi puka. Haufiku laKenye ta nyamukula ta ti, Uhmm, teelela manga itale, aveshe ovo ondi va wete tuu, voo Shuunduli nooshipwati. Oto ti nghi shi kutya eshi sha dengifa Shuunduli oo womukwanekamba kokalume oko Shipwati oshike? Kashi fi kalikadi ou womona waShipenye? Ava ve li pouninginino wondobe yoshimape, va tula ehenge lakula lomahengushe pamwe nondobe yaKahenge pokati. Shuunduli hako kalikadi ke mu tendela enghete oko, dula e ka eta mombala, hayo dula ya dengwa shaashi oke uya ka longekidwa nokulekelwa nawa kooina yaShipwati? Sho osho haku ti eyoka itali kuli olomeumbo ashike ndee kai fi lokokule. Kungulu okwali unene a kumwa efimbo eli, nelimbililo ta pula ta ti, Hano tatekulu oinima ohoi udu lela peni ile ongahelipi? Olyelye he ku pe omauyelele aeshe oo? Eewa hokololele nge manga kutya Mutumbulwa eshi opo a hanga a dengwe kovavemba okwa li a endwa ngahelipi nonda hala okuuda edina lomunhu oo a li omutwe wedimo olo opo nee nawa tuye puNeputungu apa. Manga omuxungu Haufiku te liningi nawa ye a dule okukufila ko kungulu ye kwinya Neputungu omunhu waMutumbulwa nakutumbwa ngomhedi nande ye odidi ota tete nawa ombelela yaye opo a ka tukulile nokupa ovapiya vaye va makele. Konima eshi a mana okuteta okwe i tula mohonde noku i pwakulila moshitoo ndee ta tumbu oshitoo osho a finda komwandi oku kuna ovapiya vaye vamwe. Fimanekwa. Teku lombwela kutya Neputungu ovapiya vaye okuna ashike ooxwenga omayoka. Iya, ovo ovapiya vaNeputungu ovo. Eshi a fika apa okwe uya ta tenheke oshitoo shaye pedu manga nokuhovela okwiifana omayoka aye nelaka tali ti taka taka. Omunhu oto hale u tye pamwe ovanhu vanaupeta taa duma ile otava popi walye. Ovanhu ava va putudilwe elaka eli tali tumbulwa komwaka ove li shii nale shaashi olo ewi olo kwa li hali keelelwa oimati yooshipeta shaMwayola omido dinya kutya inave li tumbula vali shaashi ngaho vati otava ufanwa oihalangati. Unene tuu konguloshi okwali hali mu dengifa lela. Hano Neputungu konima eshi ashike a tya nhoko nhoko woo omayoka aeshe a li komututu onga ngaho a uda oshiva ya shikwa ile ookatali va uda oonaindongo ve linyenga vo ve ke lihakane oikokofima. Hano mepakumo ashike leisho yo oihaladi hano ombili hano yo oihaladi oya hano yo oihaladi oya uluka mefina lomuti. Ondali nda piyaanekwa po kotaxi ei apa. Ombili ya fimanekwa. Iya, nomitwe adishe da heluka da tala koshipala shaNeputungu nale. Tadi ti twa fika meekulu. Ondi wete kutya omwa fya ondjala vapiya vange shaashi inandi enda konyela oku. Ashike inamu tila shaashi nena onde mu etela eendjaandja shaashi onda toma. Hoveleni okulininga nale nawa shaashi nena okombuda tamu nangala. Sho oshitiwa omukulunhu Shimbilinga eshi ehe po apa okuli peni? Osho omwaka ya hovela tai popi ngaho nohangula yakutaima yee ta pula ngaho emuyoka nditye mwene wekololo. Mboli nani omayoka nao oku na omadimo ndee nomadimo ao oku na ngaho kutya olyelye e li ko onga omutwe omuwiliki wavakwao. Poima kapu na apa mboli puhe na elandulafano, eemhango ndele nelelo. Nco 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 Shimbilinga ila tulye! Osho Neputungu a ingida ngaho a tala komututu. Konima ashike yokafimbo kanini, wo omafo omwandi nao okwa hovela okulinyenga onga ku na omhepo. Omuxwalakato u dule omwooneno wonyanga kendangalati okwa li lela u uditike nawa. Mepakumo ashike leisho, moo momututu omo omwa nuka nokuli onoka yakula i na okapolo momupolo. Onyoka ei okwali ina eendjedi dafa dombishi dilaula foko, poo pombada yomesho okwali ina emafodi toka tootoo. Yoo natango mofingo okwali yadjalekwa oshilanda, otai holola kutya ei oyo ohamba yomayoka momututu omu. Ooxwenge aveshe ava vadileko tete omitwe ovedi tenheka pedu eshi emuyoka eli tali fiki pedu. Omunhu ngaha mutu ngaha hano otava yandje efimaneko. Neputungu tahovele tati oo hano omukulunhu wakalako ngoo ngaho oyo tuu ombili fimbo eli shimbilinga okwali ashike axwema yee taekama mokule nomutwe tau lekauka. Okanya kaye okali ashike kalaula fokofoko kafa mondungu mbela ngeno omunhu tohondamenemo kwalaula. Neputungu okwali euditeko nale kutya koshipala shashimbilinga kakuna ombili. Heeno eendja odo oda kalako unene. Hano omwaka oya hovela okutukulila ovapiya vayo ihena nande oumbada washa. Shimbilinga oye tuu ahovela tete hano okulya opo nee nawa navakwao vapakela. Ooxwenga ohavali ombelela shihefi omashendjo nande nee voo kavena mayoo okutaafina hano otaaxutu ashike. Manga tavali ngaa Neputungu okwa hovela talombwele emuyoka eli lakula tati Shimbilinga ondahala ngaho ukwafelenge opo umwe hano ukwafelenge poumwe pwaava oye akale ta hano oye akale tuli naye meumbo shaashi opuna okaumbo kamwe keli apa ndahala ndiudemo muna eenghali nande hamongula ei yanakwasha. Elipipo ndina okuya naye fimbo eli emuyoka leendjedi ola mwena manga nokonima ola ulika xwenga umwe naye ongola ngaho hano mule yee okwa kula. Neputungu takufapo Angula yaKutaima oo nokumutula moshitoo ndele tai naye meumbo. Ohandi kupe oshinakuwanifwa eshi shima ashike wamono kaadona winya eli monduda mwinya ndee tadimo meumbo nena mulya. Shima wamono ou mwashindange ayuka monduda omu nena mulya. Fimanekwa. Iya okaadona ou eli monduda apa tatongwa apa Ndilimeke oshitenya shaNeputungu. Iya osho nee takutiwa shee shadimo meumbo sho oshina okulika keyoka eli ile omona waye mwashindange ngeenge okwayi monduda yaye youhaku hano naye nena okuna okulika keyoka olo. Hano tala inda ukevatale nawa ove uvakoneke. Ngaho Neputungu otatumu nee eyoka konduda yamwashindange loo likamone nee ovanhu ava. Osho Neputungu alombwela xwenga waye ngaho eshi afika meumbo. Manga emuyoka lafinda konduda yamwashindange yee naNeputungu otayi akakonge natango oikulya ye atwaalele ovapiya vaye ava veli koshikulundungu shaNyitelwa. Omu moshikulundungu omo nee muna eenghambe edi domavava omadiya nomilungu domapolo datonywa dafa omaluvela. Ava ovo oonamutuka tanambele vapiya vokuya moita nomona waNepepela. Ngee owahange vekutaalela nena kala ushi kutya emanya itali fiwa lalonda kulikwao nongee owahange tali kukwenene ngee owahangwa wakofa meemofi ouna okunukamo nongeenge owapashuka nena ouna okukonga ouholameno. Neputungu tape omadila aye alye tealombwele tati paife ohandii manga keumbo lawashikuti oku opo tuu konguloshi ndishiive okushunako nawa naumwe punye opo kakele ove ito kwatelwamo. Ngaho otaulike nee edila linya valondele omafiku aa voonakandjebo. Tatwikile tati ove ouna okufudapo shaashi wadomokele evava fiku lii ohatui ngoo natumbei ngoo ou. Osho Neputungu apopya ngaho nokushuna mokatungu kaye yee ekelilongekide okuya keumbo lahashikuti. Omufimanekwa etukulwa letu etine opo ike laxuulila aapo. Ohandiya ndikupe etukulwa etitano okatendo kotete. Hano etukulwa etitano manga Neputungu teuya meumbo yee apitemo afinda koohashikuti yee namwashindange okuli monduda talombwele nekulu laye omalongekido aa vena okuningapo. Hano tati muholike ondiwete meme ou ame naame itandi mudulu vali. Onghene eshi shiwa okufaduka po ashike. Hano natu ye tuuka nande omoushilo omo. Ondina oimaliwa yawana okukalanda oshitunda nokulanda oilya noipumbiwa ngaho aishe yopehovelo. Kaadona kange otwa pumbwa okuya onhapo momukalo ou opo ashike hatu dulu okuamena okaana ketu oko inaka dalwa natango. Meme omunhu mutilifi mboli. Ndilimeke ta nyamukula tati ndee paife oshili ame ohandi dulu ngaho nee okulotoka vali ame nghi weteko ile ohatu ende lela ngahelipi? Hano shokuukweni okwatiwa kashifi shidjuu kaadona kange shapo ongeenge omunhu weshi humbatekwa. Ohandi ku kwata ashike mokwooko fiyo okeumbo latate Shindulinga shaNamupolo ndele handi popi naye ndi mu pe eedola 50 ile 100 ye apenge onghambe oko tu londe naave ndele hatu faduka po. Handi uya ashike ndi pakele oinima oikutu yoye eembiya doye nakeshe shimwe shili kepata nashi fyaale po. Omwenyo ohau mono. Ondjato ohandi i twala kokule kwinya lwopopi nondjila fyee hatu i pitula po. Mwashindango osho a ninga okwa hovela nokuli okupakela ndele meumbo te livake mo nokuya koixwa a tumba ondjato tei holeke ngaho moshixwa shimwe osho shili pondjila oyo ya finda kooshindulinga yee ta alukile nekulu laye nawa. Omufimanekwa onde ku lombwela kutya eyoka linya la etwa kuNeputungu meumbo ola pewa oshinakuwanifwa kutya shima tuu la mono omukulukadi oo ta di mo meumbo oshitenya shaNeputungu tashi di mo meumbo omo nena eyoka olo olina okulya Ndilimeke. Ya kakele nee apa Mwashindango ova tokola nee ve livake mo. Ota piti mo tuu ngaho meumbo omo. Omufimanekwa andi handi kupe ndi twikile ko kashona. Manga Mwashindange ta alukile nekulu meumbo ye kwinya natango haufiku onghene ngaho ta kufile ko kungulu. Omuxungu ou ngee owa hange te ku hokololele ondjokonona yovanhu ava shaashi kuli naye opoixwa opo nee a dalelwa opo shoo naashi she mu kufa po osheshi ashike a fudika eeshanga. Hano etango otali shi ashike tali ka toka odala tai hokolola. Omuvemba ou hanga a dengele Mutumbulwa okwali oshinyaumbo shimwe ngaho shali po shixupi hano kwali hashi ifanwa Kaxupi kaNengatyo momupindja omo mongolo metundji omo metako. Ndishi ohamba yaliko fimbo olo Shitambi okwali hai tila Mutumbulwa oumbada ngoo woovene vene. Hano oya udanekela nee Kaxupi kutya ngeenge okwa dengelwa nepepela nena okuna okupewa oshitunda shi ninge omukunda waye mwa kwatelwa ngaho neengobe. Ndi wete kutya ngiika mutu Kaxupi koshilongo oku adile mutu naye kali haliwa ngaho mepya. Okanyeumbo ina ka ongaonga hano Mutumbulwa okemu ponokela ashike ongula nale yefiku limwe. Hano eshi omaxuvi taa tula voo nakulonda ngeno taa ka endeka omauluvi ko okemu mbadukila nokuli. Hano okemu diila keemungulilo koima oko haku temene omundilo daye. Hano Mutumbulwa eshi akatya ehe ye okuli nale mokati kokanyeumbo oko. Eke lidenga apa okeli hela penya ahawe okanyeumbo okemu kwete. Oshivakela oshiyehama. Mutumbulwa kali ena nghene shihefi ashike okuya onhapo ye afiye po etungu laye. Euya atamukuleko nale. Lo olo nee epuko Kaxupi a ninga olo. Ponhele omunhu emu dipae okwe mu efa aye nomwenyo nokuli eshi a mona Mutumbulwa aya onhapo okwa shuna kouhamba nokulombwela Shitambi omutoto kutya Mutumbulwa vati omindilo daye okwe di dima ye okwa li onghaku a ningina mofuka kena fiku vali atokwemo moshilongo omo nongeenge vati okwa monika mo shapo oshiluli. Shitambi okwali eudite nawa okwa fa ngeno omunhu atya embodi meisho ngahe shaashi Mutumbulwa okwa kala he mu tila ngaho oumbada shoshili. Tape nee Kaxupi epitikilo opo akake omukunda kombinga yokoutokelo woshana shaye hano aya tuu nelundudu alishe linya. Omukunda teu nangala ngaho nawa nokuli omukunda okwali euluka oshifitu shaKaxupi. Paife owa lukululwa nee wa ninga onakalunga. Konima tuu ngaho yeehani donhumba Mutumbulwa ina monika. Ashike onguloshi imwe omapu osho adi mumwe neengongo. Hano ongaashi ashike ovanhu ve udite onime yondaka yakula tai kumbu ndee nomundudumo okwali wu uditike kudja medu fimbo kwali lokwatoka. Kapwali nee mwali ta tumbu mukwao opo. Keshe umwe okwali e udite onime yafa tai linyengele poshivelo sheumbo laye. Kaxupi naye opo nee a kukumina opo. Ponhele yokufikama onga omulumenhu ye a kalwe, oshinyeumbo osha lambela ashike. Fiku limwe ito mu pe ombedi shaashi kushi eshi sheuya sha liwa konime. Yoo onime oyo okwali nee owanepepela. Oita tai imo yo ivavuvavu ndele kaxupi ta tuwa oshombo. Opo opo tuu ovanhu ve lixula okumona kaxupi opo, kakele edimo laye oko ngoo lili. Hano naave ngee owa hala okudenga Neputungu ouna oku mu dilila komindilo nokomidi daye nena ngaho Neputungu oto mu denge. Ashike ngeenge owa hetekele uyeko kuye ove u mu lombwele kutya owahala oita nena ouna okumona xo onime oyo natango oko ili yoo oyo inya kwali watila okutala momesho. Omufimanekwa ondeku lombwela kutya okambo ile edina lokambo Oita Ilula yaNeputungu laMutumbulwa hano nakungulula shikanda eendudu mbali tadilu otadilu nee paiti itadilu ashike ngahenya ya osho nga omufimanekwa fye nena opo ike hatu xulileni opo ou wahala ofull audio book wahala osoft copy yokambwaka okuituminwa ko WhatsApp dengele ashike kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Owa kwatafana na Alex Johannes ngaho owa mona okafull audio book koye owa mona osoft copy yoye okudilila ko WhatsApp shaashi katuna po ehard copy. Tangi tangi vafimanekwa eshi hamonafana omuti nomuti fyeni ovanhu veemadi ohatu ya tuu tushakeneni metukulwa letu etitano omu fyeni tuluteni eshi oiti taiteka. Tangi tangi kaleni mwayambekwa.